Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler, bu UA TV, bugün aprelniñ beşi, çarşenbe künü. Kanada Ukraina nezareti altında olğan territoriyalarnıñ minalardan temizlenmesine yardım etmege azır. Buña 350 biñ Kanada dolları ayırılacaq. Maliyeviy yardım eki yılğa berilecek. Territoriyanıñ minalardan temizlenmesinden ğayrı, zaruriy donatuvnıñ satın alınuvı da nazarda tutula. Bunıñ ile havflı ve temizlengen territoriyalarnı kösterecek haritalarnıñ satın alınması da planlaştırıla. Daa üç buçuq million dollarnı Kanada patlamağan aletlerniñ yoq etilmesine ayıracaq ola. Cebe yanında yerleşken şeer ve köy sakinleriniñ havfsızlığı esas vazifedir ve Kiyev NATO memleketlerini bu vazifeniñ al etilmesine qoşulmağa çağıra. Ukrainanıñ Alyans ile işbirligi aqqında bugün Kiyevde Ukraina-NATO parlamentlerara şurasınıñ toplaşuvında söz yürsetildi. Bundan da ğayrı, Rusiye teşviqatına qarşılıq meselesine hususiy diqqat ayırılmalı, dey ukrain deputatları. Aynı zamanda, Avropa zenaatdaşlarımıznıñ qayd etkenine köre, Ukrainanı tecavuzcı ile yalıñız qaldırmağa adaletsizliktir. Ukraina Alyans terkibine kirmegen, amma bütün ameliyatlarğa öz issesini qoşmağa tırışqan yekâne şerik olğanı aqqında bildirildi. Vizasız rejimniñ elde etilmesine az qaldı. Avropa parlamentinde bugün Ukraina içün vizalarnıñ lâğu etilmesi aqqındaki munaqaşalar keçirilecektir. Siyasiy küçlerniñ temsilcileri soñki fikirlerini bildirecek. Avropa integratsiyası meseleleri boyunca tış işler naziriniñ muavini Yelena Zerkal aytqanı kibi, temsilciler vizasız rejimge qol tutar ve qarşı çıqqan sağ radikallarnıñ tüzetmeleri keçmez eken. Onıñ fikrine köre, Rusiye lobbisi Ukraina içün vizasız rejimniñ berile bilecegi etrafında menfiy müitni yaratacaq ola. Eger de qanun leyhası muzakere etilse ve onı bu afta qabul etseler, Ukraina ve Avropa Birligi arasında vizasız rejim iyün ayında amelge keçer. Ukrainliler Büyük Britaniya ve İrlandiyadan ğayrı, Avropanıñ diger memleketlerine serbest şekilde seyahat ete bilecek. Avropa Birligi Ukrainağa 600 million yevro miqdarındaki makromaliyeviy yardımını berdi, dep bildire prezident Petro Poroşenko. Siyasetçiniñ aytqanı kibi, bu yardım islâatlar inkişafınıñ tanılması ve Ukraina deñişüvlerine qol tututmasını tasdıqlay. Bunıñ ile o, Avropa komissiyasınıñ prezidenti Jan-Klod Yunker ve prezident muavini Valdis Dombrovskiyge makromaliyeviy yardımları içün minnetdarlığını bildirdi. Bu, Avropa Birligi tarafından berilgen ekinci ödünçtir. Bu senege beş islâat. Ukraina baş naziri Vladimir Groysman kelecek seneden başlap, eminlik, stabillik ve iqtisadiy inkişafnı duymağa fırsat berecek leyhalar üzerinde çalışmağa çağıra. Söz milliyleştirüv, topraq çarşısı, tibbiyet ve tasil saalarında keçirilecek islâatlar aqqında kete. Bu orta müddetli plannı Ukraina Nazirler Kabineti bazarertesi künü qabul etti. Groysman dey ki, akimiyet bu adımlarnı amelge angi usullarnen keçirilecegini endi bile, amma ukrain parlamentiniñ yardımı kerektir. Bu islâatlar iqtisadiy inkişafqa müsbet şekilde tesir ete, biz ise VVP-niñ dört-beş fayızğa artmasına irişmek kerekmiz, bu ise ciddiy ve temelli bir iştir. Ve men ukrain fermacılığınıñ inkişafı ve semereli olmağan mülkiyetniñ satuvı iqtisadiy Teraqqiyatımızğa emiyetli bir isse olacağını tüşünem. Qırım, Ukrainadır. Memleketniñ qıtaiy qısımında yaşağan vatandaşlarnıñ aman-aman 90 fayızı bu fikirdedir. Umumen 77 meskün yerde yaşağan biñ insannı soraştırdılar. Yarımada qaytarılmasınıñ strategiyası aqqında mühbirlerimiz ögrendi. Qırımnıñ qıyın meselesi ve ukrainlerniñ şübesiz cevabı. Yarımadanı memleketniñ qıtasında yaşağan sakinlerniñ 86 fayızı qaytarmağa istey, 60 fayızı qaytacağına inana. Bu Haber siyaseti nazirliginiñ araştırmasınıñ neticeleridir. Дуже важливо налагодити ці. Eki taraflama munasebetniñ tiklenmesi pek müimdir. Bir şeyni etkenimizden soñ cemiyetke endi böyle olacaq demeyik de. Akimiyet cemiyetni diñlemek kerektir. Bir yerde añlaşmamazlıq olsa eger, insanlarnıñ bizge aytmağa istegen lafına qulaq asmağa lâzim. Em insanlar ayta, yarımadanıñ üç yıllıq işğali devamında Qırım unutılmağanını ve onıñ qaytacağına ümüt coyulmağanı aqqında ayta. Qırımda ise Rusiye terkibinde olacaq parlaq kelecekke işanç endi bayağı söngendir. Якщо говорити про проросійських мешканців Криму, Qırımnıñ Rusiye tarafını tutqan sakinleri aqqında aytacaq olsaq, olar başta Rusiye kelse er şey deñişer degen hayalları içinde yaşay edi. Sovet Birliginiñ ğayrıdan qurucılığına ümüt etken ediler. Amma soñunda beklenilmegen, pervasız bir aqiqatqa rastkeldiler. Faqat, bunı açıqtan aytmağa qorqalar da, ve bu bugünki Qırımnıñ esas tendentsiyalarından biridir. Meyiller ve cemiyet fikri Qırımnıñ informatsion reintegratsiyası temelinde turacaqtır. Şimdi onı Haber siyaseti nazirligi işlep çıqarmaqtadır. Vesiqa, malümatnıñ dünyağa, Ukraina qıtaiy qısmına ve yarımadağa berilecegini nazarda tuta. Ukraina istisalcıları Kiyevde yañı avuştırılğan üç D mammografnı taqdim etti. Onkologlar bu kibi sezirli rentgen donatuvı vastasınen uzaq qalğan köylerde bile köküs kanseri hastalığını ilk stadiyasında belgiley bilecek. Böyleliknen millionlarca ukrain qadınnıñ ömrüni saqlamağa imkân peyda olacaqtır. Amazon isiyatınıñ malümatına köre, Ukrainada er saatte bir qadın onko hastalığından vefat ete. Bugünki künde tek Vinnitsa vilâyeti mobil mammografnıñ bar oluvı ile maqtana bile. Bu Ukraina istisalcılarınıñ evelki donatuvıdır. Qırım ve Donbass talebelerine ukrain attestatlarını bermek Ukraina Tasil nazirligi işğal etilgen territoriyalarnıñ mezunları içün orta tasil şeadetnamesiniñ berilmesini qolaylaştırdı. Endi mezunlar bütün vesiqalarını bermege mecbur degil. Yetişmegen vesiqalarnı olacaq studentler oquv yılından başlap üç ay içinde ketire bilecek. Aynı zamanda Donetsk vilâyetiniñ tasil departamentinde bildirilgeni kibi, vaqtınca Ukraina nezareti altında olmağan Donetsk vilâyetinde tasil alğan 600-den ziyade talebe ZNO esas sessiyasına yazılğan eken. Daa da çoq para. Bugün Milliy banknıñ eali tarafından paranıñ satın aluvına ait yañı qaideleri amelge keçirildi. MB sıñırlarını arttıracaq. Evel bir künde 450 dollarnı satın almağa mümkün olsa edi, şimdi beş buçuq biñ dollarnı almağa mümkün. Bundan ziyade paranıñ satın alınması mecburiy maliyeviy nezaretke oğraycaq. Bu kibi liberalizatsiya vastasınen peşin para çarşısınıñ qanuniyligini arttırmağa imkân peyda olur, dep bildirile banknıñ matbuat hızmetiniñ beyanatında. Para yañartuvı. Avropa Merkeziy bankı 50 yevronıñ yañı küpürasını çıqardı. Banknotanıñ bir sıra yañı quruv basamaqları bar. Şu sırada yañı qoşma suv işareti ve Avropa yunan mifologiyasınıñ qaramanı süretinde yañı gologramma peyda olğan. Bunıñ ile zumrut sanı basılğan parlağan 50 raqamı, tüsü yeşil zumrun renkinden qoyu mavı tüsüne deñişe. Bankta deyler ki, yañartuvlar küpüra sahtesiniñ etilmesini ğayet mürekkepleştiriler. Bu daqiqada biz sizlernen sağlıqlaşamız. UATV ile qalıñız. Sağlıqnen qalıñız. Körüşkence.